Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah pengajian yang hadir. Alhamdulillah wa syukurillah, lawani imai dan pataraka syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena di dalam iman ini, pada engkawaki dalam keadaan sehat walafiat, pada engkawaki nawereng addingengeng jokka aju, enrengnge cenning aju Puang Allah Ta'ala, sehingga dipapole sifat rahasia sempajang mangiribitta, nampa tawangkalinga pangaja-pangaja agama, menurut rupa melaksanakan mati sempajang isya di sini. Mudah-mudahan sininna anu ri appamolo, mappammula mappasakitta lettu paimeng matinrota. Karena pura nini ibadah mani Puang Allah Ta'ala sendiri. Amin. Salawat dan mappassalama di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kene nautus Puang Allah Ta'ala di bumi tanah. Mancaji akkacuereng madeceng lao ri sininna iman atau tomatoa malebbiku, jamaah pengajian yang hadir. Engka tu ada dari bahasa yang tadinya saya menyimpulkan bahasa itu ada tiga. Nomor siji, biasa tu yang kali dia berbicara makkada, namo yaleng seddi ulaweng ri tau maceccengnge, itu kan kan. Jadi itu tau mama, itu tau maceccengnge, namo seddi ulaweng yaleng itu kan. Tapi itu si tau sukkuru, namo sisero pinanre yaleng sukkuru tu. Manyameng to rasanya. Jadi namo tu siddi bulu ulaweng yalengngi tau maceccengnge, itu nakkeda. Tapi di sesena tau sukkuru, namo sisero inanre yalengngi sukkuru. Nasaba napahang, najeppui makkeda, hakikat bahagia hidup adalah bersyukur. Nomor dua, ketutup biasa dari yang kalinga makkeda, narekko taitai aleta makessing, natatangngai tau. Akkada laloki sikessing-kessing aleku, lebbi kessing tau. Tapi ko ite tauwe maja, modal lari aleta makkada sijaja tauwe, wedding jaji lebbi jaji. Iya tosi natabbale. Berita te makessing, tappa ciakkeni cau. Makessing iya lebbi makessing. Sisenna alena maja, nasawasani maja, maja anu. Padahal sikanja-kanja iyekko irita ale makanja, makessing, modal lale aleta makkeda, sikessing-kessing aleku, lebbi kessing tau. Narekko irita tai maja, modal aleta makkeda, sijaja tau wedding jaji, lebbi jaji. Nomoro tellu, yekko mabbicara tauwe urusan lino, podangngi aleta makkeda loka tuo matteru. Tapi ko mabbicara tauwe persoalan ibadah atau akhirat, podangngi aleta makkeda mate kapangi. Aga yaseng? Yekko makkeda bicaranna massappaki ri alinongengnge, ri pallaungnge, podangngi aleta makkeda, "Saya ingin hidup selamanya." Meloka tuo matteru, sehingga narekko engkai jama na de' iruntu essoe, to makkeda, "Engka mua baja, engka mua sangaji, engka mua minggu pemeng, engka mua uleng pemeng," mappakkoro carana ko mabbicara lino tau. Anggaplah dirimu seolah-olah hidup selamanya. Narekko mabbicara lino tau, makkeda ko diuruntu essoe, baja tu. Ko diuruntu baja, sangaji. Ko tennia baja, sangaji, minggu hewan. Begitulah caranya. Sehingga narekko mappakkoro carata ibu bapak, engkaki ri pallotta, pasti ibadah juga. Nasaba alangka arogingeng narekko ibadah sempajang ijama nalino mopa innawana. Makanya narekko mabbicara lino tauwe, podangi aleta makkeda, "Saya ingin hidup selamanya." Tapi ko mabbicara akhirat tauwe, ibadah tauwe, podangi aleta makkeda, "Meloka mate baja." Aga yaseng meloka mate baja? Tentu de tu nato massempajang bawang. Tentu de nato mangaji bawang. De to pigau deceng bawang. Akan tetapi sininna ibadah ijamae yattongeng-tongeng maneng. Apa maju? Meloka mate baja. Tabe. Engka tu biasa maderri yengkalinga makkeda manjadda wajada. Di? Aga yaseng manjadda wajada. Nigi-nigi mattongeng-tongeng, iya tu runtu'i. Manijtahada najaha. Iya mattongeng-tongeng, pasti namudahkan Puang Allah Ta'ala. Upasicocok-cocok sibawa bicara-bicara tomatoa. Engka tu biasa bicara tomatoa makkeda, "Aja lalo muan, iyepa muan, tepung kuitantu." Engka tu biasa bicara iyaro makkeda, "Iyepa mujokka narekko itangkekki." Aga yaseng iyepa mujokka ko itangkekki? Engka yaseng mattongeng-tongeng. Itu bahasa penyemangat. Ipodangi tauwe makkeda, "Iyepa muakkiring narekko yakin ku itarimai. Iye topa mulettu ko yakin to ku itangke." Aga bettuanna iyaro, aga issengenni alewe makkeda melo itangke ko de motota? Aga to issengenni ale makkeda ikiring agaga, itarima agaga narekko de yakkiringeng? Ternyata okkoniro mompo hakikatna attongeng-tongengengnge. Yekko to mattongeng-tongeng metto sesuai dengan kemampuatta, to mattongeng-tongeng sesuai dengan apa yang semestinya, maka to makkeda hassele'na matu Puangnge. Makanya engka tu tau mope naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Alhammadu, Alhammadu." Termasuk matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka tau ifatama suruga, de'na mega pakkutanana. De'na mega pakkutanana, de'na mega rembe-rembena. Tega iyaro, kede Nabitta, "Alhammadu." Makkeda sahabat, "Aga yaseng Alhammadu?" Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Alladzina yazkuruna Allah," tau engkae simata rampe-rampe Puang Allah Ta'ala. Fissarra wad darra, baik masagenai mo macipi, de napaja tu dirampe Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng? Tadampengekka maraja. Yekko iyakinimui aleta makkeda, yekko Puangnge makkeda rogi tassidia gaga, pasti rogi. Yekko Puangnge melorengngi saro tauwe, pasti saro. Jadi sininna gau-gauna, sininna kedo-kedona, sininna jama-jamanna maladde masse mappasanre ku Puang. Imma disaroi, imma dirogiwi, imma dimanyamani nasedding, imma dimapari-pari nasedding. Makkeda itu bicaranna. Puakku mala maneng sininna anu agae nelorengngi ri aleku. Iyeno riaseng Alhammadu. Aga yaseng Alhammadu, ibu bapak? Tau iya engkae simata rampe-rampei, pakarajai asenna Puang Allah Ta'ala. Tabe, tenna podo de to wallupai aga melo kuangi. Nasaba urencanai melo bahas kaki aga yaseng Alhammadu. Ya, nasaba biasa tu dipaccaramae. Ipura manenni ranca-ranca melo ipau, imagi tappa yallupai ko yaseng. Jadi mudah-mudahan apa yang saya ingin sampaikan nanti dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappakui. Sebenarnya, iyatu sitongenna je lino luar biasa nikmatnya, narekko yulle mui makkuragai sebenarnya. De'gaga wedding rejji-rejjingi lino sama sangadinna tau lino ini sebenarnya. Jadi dunia itu tidak akan jadi beban. Idi toni maderri bebanni aleta. Dunia itu bisa jadi jembatan Allah meridhoimu dunia akhirat. Ada yang dunia itu tau linoe maderri cajingengi beban. Yekko lala jembatan metto ya ifurio, maka dunia itu bisa nikmat. Jadi de to ya usitu ko engka tau makkeda aja ko di manu ladde lino, boleh apa itu bicarana? Idi mi nonroi. Iyami namaderri masalah akkalinoatta narekko dendamki ko tauwe. Ka biasa engka tau napenuhi penyakit dendam. Itu baru bermasalah. Bukan dunianya bermasalah, tapi dirimu bermasalah di dunia. Ada. Manyameng matu nyawana te massempajang, manyameng matu nyawana te massikkiri, manyameng matu nyawana te pigau deceng. Magi, apa nakkegunangi lino untuk kebaikan. Iyamitu namaderri marejjing tahadapiwi linota narekko napanuhiki dengan sifat dendam. De mana tau napoji, nacacca maneng maniha. Engka to tu tau mappakoro sifa'na. Nigi-nigi newa mabbali bola, iya to newa sisala. Na de ga to senga-senga. Niga sala to, niga to ini. Ini. Yang membuat dirimu kecewa karena kau bandingkan dirimu dengan orang lain. Tette gaga ini, ini matu nasaba, mana kamu bandingkan tauwe sibawa aleta, na kamu dalle na ini. Kalau kau bandingkan diri ini, dibandingkan alemu, mappammula warang-parangnge, mappammula dan seterusnya, dibandingkan, dibandingkan mana, ai, masassa memang. Nomoro tellu, iya maderri mebbuki maperri ri lino karena kita menyalahi takdirnya Allah. Coba nih, yekko yulle meppa ibola ye tangkuewe aman. Nomoro siddi, jangan ada dendam. Aga je pasogina dendam, Ibu? Ibu, aga pasogina dendam? Kaga missengngi pasogina dendam? Mattaro-taro, mattampu ati laleng. Nah, tissemoga je maknana ero bari sellengnge ko massempajang, Ibu. Assalamualaikum warahmatullah. Makana de, Assalamualaikum warahmatullah. Aga je bettuanna ero bari sellengnge ero bari selleng sempajang? Silessureng, de namurogi ko iya mani massabari murogi. Silessureng, de namumasolang ko iya mani nassabari mumasolang. Itu maknanya sholat itu. Itu ri bari selleng itu. Silessureng, de naku sisala-sala ko iya mani lo mappammula lo sisala-sala. De naku sipau-pau ja silessureng narekko iya mani lo pau ja. Itu maknanya salam. Bettuanna salama e tau ko nissengki. Katonji biasa wengkalinga kareba, kareba mi desa ketonga tadega. Ih. Ah, de nasu siwara ya, massempajang ka taro ya, itu gini terima sempajakku maga. Imu dipilai musuh, bah, luar biasa tonga saya. Napasiangka tonga sesempajanna gara-gara apa tengah ati. Obe-obe, picenne ki alena ni tangkungi wedding mua, aja na tapau. Atau napotongeng je, nasa, taro ya, siattau ka massempajang, taro ya diterima, de gaga pattuju puro mewa yada. Unda boleh itu. Tapi asal tu kudu ciliku yo, jamaah di setimuro. Tawe yang ingin pagatu kudu massempajang, ya sekali, ruku, ya sekali, sujud, ya sekali, na apa tengah ngatimu, ya punai. Coba. Jadi, iye lino laleng. Makanya waccarama biasa. Makkedaka itu ko tutu ri lino akkaresong. Aga yakkaresoi? Nomoro siddi, akkaresoi linota nasaba lino yonroi. Lino je. Yakkaresoi aleta. Nasaba magi lino yonroi. Ibu. Aja lalo kajuppa-juppa pada gajita. Masessa gitu. Ini baru kehidupan sementara ini. Jadi to makkareso, aga yakkaresoi, linoku pakkaresoi, magi. Nasaba lino monroi, loka manre, loka mabbaju, loka mabbola, engka anakku, engka beneku, jadi lino onroi makkareso. Nomor dua, aga yakkaresoi? Yakkaresoi akhiratta, nasaba akhira iya bujui. Yakkaresoi linoe, nasaba lino yonroi. Yakkaresoi akhira'e, nasaba akhira iya bujui. Jadi, iya lino onroi makkareso. Makanya, kui fanre lahirangnge, fanre to batengnge. Ipakessingi anrena linota, kasiwiyanna jama-jamanna linota, pakkasiwiyang to batengnge. Aja na lahirangnge bawang, makanya makkeda tauwe sehat lahir dan batin. Aya sehat lahir dan batin, sehat watakkalena saliweng sekaligus atinna ilaleng. Masa tuli babuai mi manre dengan nanre ati sikki. Termasuk manre mi bawang, aga ji tujuatta manre, de' to to manre bawang, de' nissa hakikina anre. Engka tau pa aruani kapang to nanre, na de' pa nissa aga tujuakku manre. Aga bacana to manre? Allahumma barik lana fima razaqtana. Fa'dongenna mi anre ero. Tapi aga tujuatta manre? Aga katatta manre? Oh, supaya upake watakkaleku, mappideceng ku Puang, siba sisumpu madeceng padakku. Itu akkatana anre. Maga pappeneddinta ko messoki? Ibu, maga pappeneddinta ko messoki? Weh, milla-milla matae. Samanga watakkalewe, manyamekki lolang, mappakkotoni tu ko messoi batengngi. Hi, mappakkotu ko messo batengngi. De' metto tu gaga misalkan jama-jama akhirat melo di alfa, magi messo batengngi. Termasuk jama-jama lino, maga narekko messoi babuata, maga narekko sehat pakkalengngi, tanna ijama maneng, ijama maneng. Makanya ipasibanding, ipappada-pada, meloka pamessoi lahirakku, melo tokka pamessoi batekku. Apa? Makanya perbanyak menyebut nama-nama Allah. Alhamdulillah, to sibata puji-puji wi Puang Allah Ta'ala. Dengan kena fitrah, imma di masagena-sagena ka, macipi-cipi ka, Puang Allah Ta'ala maraja, saro ka, rogi ka, Puang Allah Ta'ala maraja, dan seterusnya Puang Allah Ta'ala maraja. Inilah hamba yang alhamdulillah selalu memuji-muji Allah. Jadi, nomor siji unange, dunia tidak akan pernah ada penderitaan untuk kita, justru kita sendirilah yang membuat diri sengsara di dunia. Pak magi penuh dengan rasa dendam. Coba deh pada paccingi aleta. Aja gaga melo sipojai, aja gaga lo sipandang-pandang kita namanya mamana kilolan. To mabbalu pada kusi sappana laleng. Betul, Ibu? Be, nyameng peseddi mokka tau mabbalanca misalkan. Kan idi pengusaha ki, pabbalu ki. Mega-mega ni aga-agatta tarala. Nengka ro sisiwani de pada tarala. Na pada-pada ni balu e. Engka tolong melli, tabe, aja na jolo iya, apa mega-mega ni tarala. Ko siki siwani, ite gere nyamanna ko to mappaku. Yulle mola. Yulle mola. Kan ero. Iki je nyamanna ko to sampara-sampara laleng deceng ji. Iyami yakkita orang narekko to sidendam-dendam ki, we, lakui balunna balitta, lakui balunna yolota, deda, deda decenna. Maneng kaji, maneng kaji, maneng kaji, maneng kaji, maneng kaji, maneng kaji. Allah, inilah yang menyempitkan hidup kita karena dipenuhi rasa dendam. Ema anda bagaimana? Nomor dua nange, agero. Iyaro ri sesena nomoro dua, aja tuli banding-bandingkangngi aleta siba tauwe, sukkuruki bawang engkae ri aleta. Contoh, mega ladde tu tau malasa makkukke alena matolla si alena, pa namo lakkena macommo alena to muse. Kamma matang memeng. Tauwe maccicil oto alena masemmeng. Tauwe melli tana alena tama yawana tanae. Jadi susah. Ah, coba. Jadi jangan pernah bandingkan itu, aja tu dibanding-bandingkan itu, makkeda we, makkoyami, makkoyami. Penuhi dirita dengan mengingat Allah dengan baik, mengucapkan kata-kata yang baik, dengan menerima ketentuan Allah dengan baik. Makanya nomor tellu aga ero, aja lalo tuli salai takdirna Puang ri aleta. Ya, jangan suka menyalahi takdir Allah kepada kita. Aga ritella bahasana ini. Itulah sebabnya bentengi diri dengan doa. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Makanya salah satu yang bisa merubah itu doa dan sedekah. Itu doa siba sedekah, contoh lagi. Engka tau totona iyaro wenni sileppo. Engka metto tau totona iyaro wenni sileppo. Tapi dia berdoa kepada Allah, nomor dua massidekke nappa jokka, sehingga di dalamnya sileppo sa, tapi namo mi naleppo. Jadi takdirna memang sileppo. Tapi massidekkai, nainappa mello doangngi, ipasileppo sa ko Puang, tapi namo mi naleppo. Nasaba micenne ro dinasidekka, wedding jadi listrik naleppo. Jadi memang seperti itu. Jadi engka memang satu toto pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Makkeda takdirmu kau kehujanan, totomu misalkan masemmeng, tapi alhamdulillah masemmekki ri tujunna iyaro engka barakka ri lalenna, engka hikmah ri lalenna, nakennaki uwai bosi, sesanna to ko nakenna uwai bosi tappa masemmeng, tapi engka to tau nakennalangi uwai bosi nasau pole ri lasa-lasana. Nah, itulah pentingnya membentengi diri dengan doa serta sedekah. Engka tu amalanna ya gurutta, upoji ladde gurutta Haji Ismail Al-Bugis. Ya, biasa tasi-senuntu to. Wingerang ladde iro napodakka makkeda, Ustaz, iyaro di Ustaz ka fajokkaki. Ya. Apa kammana naseng iyaro ustaz e maccaki podangi te assidekka ko, na de nengka massidekka ko. Jadi keralaki ro bicarana. Jadi dia berbahasa begini, "Ustaz, iyaro idi fajokkaki." Aga yaseng? Iyaro utama matu mallise bensin, jadi makasih to ya maka idi. Jadi ko tamaki mallise bensin, itu kalau kita masuk isi bensin, Yekko 200 misalkan sebbu duita, 100 na 90-na tapasang. Nappa lenni 200. Nah, jadi ko 100 90-na sebbu ipasang, ya lenni 200, berarti engka mopa sesana berapa? 10.000. Iyanaro yassidekkang, assidekka-sidekkang. Magai sebagai papparomo nasaba to jokka. Barang napassalamaki Puang ri jokkangetta. Jaji aja tamasekke laddeki. Akko engka misalkan masigi-masigi manu dana, ya teppa-teppaki 2.000. Misalkan to, atau engka jembatan masolang. Atteppa-teppaki, engka tu biasa bahasa pada napoda kita le, to pura matteppa, ada bahasana. Salamaki, disebut di sendiri salamaki. Salamaki. Coba tu sederhanana itu. Isemakna salamaki ko. Salamaki. Weh, Bapak Ibu, bayangkan gare. Tissemiro ko to mangoto, Allahu Akbar. Cedde ladde di moro balla nye parigarangi na tanya lagi. Allahu Akbar. Bayangkan, cedde ladde nalekki Puangnge, Allah nye pakuarenggara. Jadi, iyana dene ipasisumpung ale Puangnge, barang riasalamakengnge, namasessa tongekki di jokka. Bentengi ri aleta dengan apa? Doa dan sedekah. Tassare bola. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Weh, nyameng pagani ku mappakkue. Ko to purana mello doa, alhamdulillah, makessing paddoangengnge. Alhamdulillah, purani massidekka. Assaleng engka kejadian, maka itulah takdir yang terbaik dari Allah. Ko mappakkoro carata, insya Allah, makessing amatengenna. Yang penting ko to tenanni. Aja mattelepon sicerita-cerita salah ko to, ya, Pak, biasa tu kita tena ko kamu tu makkusang to. Weh, de'ga missengngi makkeda mate, mangotoki, kamu na pole maga-magamu ko to, makkeda ko bagus. Maka orang yang menyebut Allah dengan sebanyak-banyaknya, orang yang selalu mengagungkan Allah dengan sebanyak-banyaknya, bukan saja ketika dia salat, bukan hanya ketika dia mengaji. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan. Wettunna tettong, wettunna tudang, bahkan lewu itu mappakaraji itu. Iko perhatikan ki, alhamdulillah. Kamanenni mita nikmatna iyaro tappuna, insyaallah. Amin. Ko baru pada mita maneng mita tappata, ya alhamdulillah. Ko perhatikan kalau de' toga mita pendendam, de' toga. Ibu-ibu ini de' toga mita pendendam, de' toga lagi. Aman, aman, aman. De' toga poji banding-bandingkan waramparanna sibawa waramparanna teppe lo kajolo mita de' toga. Alhamdulillah. De' toga tu disalahi takdirna, alhamdulillah. Yekko mappakkuni carata e, ibadah kita akan terasa indah dan hidup kita bermanfaat. Hidup kita bermakna. Iyaro denre tau podakki lino onrong akkaresong. Ibu, de' tu napotappa langsung messu ko lino, leppaki tu ko babuana jodo indotta. Pakkutanana, engka ga tingerang biasa ko? Duh, magi na de' ga tingerang? Apa de' ga jama ko? De' ga kareso ko? Toh, ternyata ri lebo'na ye lino, engka na yengngerang, ye bapakku, ye emmakku, Allahu Akbar, maraja kuasa Puangnge. Makanya, nigi-nigi to makessing karesona nassabari linona, makanja tu linona, tapi nengka to makessing to karesoi akhiratna, madeceng to akhirat. Oleh karena itu, wedding ammani simata isadari madeceng aleta. Ya, makkeda itu kemampuatta yewe, fini assaku, fini tatturung kemampuatta. Ya, sadari cedde ena, fini assaku, fini tuli manurung itu kemampuan. Ada-ada saja. Makanya, bahasaku sere'na wenni di tasbih itu, makkedaka, taro ria takkura jata tuota, nasaba memang hakikinya begitu. Taro takkura jata tuota, yang penting tuli tattanggungi deceng. Ya, taroi takkurang jata tuota, yang penting tuli tattambami deceng. Termasuk iyaro matu tatudang-tudangi madeceng to, makkedae ko fole matu mate-mateta, engka muagaro kira-kira amala wedding tuli tattransfer namo de' naijama ri jama-jamang. Ya, wedding namani matu ko tuli lisu, coba kita nasehati diri kita itu. Makkeda, kira-kira ko fole maga-magaku matu, engka mogaro kira-kira wedding amalan yarega deceng, ye tuli mallari ri aleku namo de' naga ko lino. Iyaro riaseng amal jariah. Ya, makanya Nabi mengingatkan itu, nigi-nigi tau ulle paddibola iya eppae, iyana tau maladde assennangeng napunnai. Agero nomoro siddi pasangan yang saleh salehah. Itu luar biasa ya. Dia biasa pasangan yang saleh salehah. Baine matturu di decengnge, lakkai mapatu ri agama. De' nacocok nyameng ya tutungenna tau ini. Lakkainna makessing, benena makanja, pada-pada ko agamae. Sumanga pejirita pe sigandeng-gandeng benena, jokka mengkalinga pengajian. Aja muteppu makkeda mengaji paja pi. Aja muteppu makkeda mengaji paja. Weh, sumanga pejirita te sigandeng-gandeng keluargana ridecengi. Asigessa-gessa lima mattawafa ko Ka'bae. Asiparingngerangi, de makkarobaki tu, de manuki tu, de manuki tu. Ndi, engkaga tabungang-tabungammu ko tu, ndi, macinna kasseddi bantu-bantu sappota, macinna kasseddi tulung-tulungi bali bola, weh, memang kasseddi ko tu siparingngerangi polisi. Ini adalah kebahagiaan ini, narekko punnaiki pasangan yang saleh-saleh. Ya, termasuk tu ko yalengngi handuk lakkaitta, pakessingi lalo ateta malengngi handuk. Maega mita makkukkuewe makkeda, "Engkana tu fai mala handuk." Wae, ye kessi-kessinna yero, okko saliweng WC we, namo tu ko WC lakkaitta to marenda-renda to cedde. Jadi handuk de, tabe de, ke handukta. Mappakalebbi mako lakkai. Waduh, fai mala handuk di. Tabe de, ke handuk namoro de, de ita. Ini ko makkeda de, ke handuk, tajani. Tajani, wah, paling lemu handuk bapak dengan gue. Siap-siap kok terima ya. Wah, sentuh bapak laki, makanya masih laki. Ayo, namo tu handuk ya lakkaitta, harga-harga itu misalnya. Nomor dua, keturunan yang saleh-salehah. Itu juga yang dijamin oleh Rasulullah bahagia hidupnya itu. Yekko punnaiki anak-anak matturu ri deceng. Anak-anak mapatu ri deceng. Nomor tellu, narekko engka sahabat yewa siborong-borong, tuli naparingngerangi ri deceng. We, de napaja tuli paringngerangi aga carana barakko massempajang, aga carana barakko mangaji-ngaji. Iyanaro biasa iya wapparingngerangi makkedaka, yekko meloki sappa anggota, aja lalo tassembarang. Ya, sappa to iyaro weddingnge tuli tiwiki, tuli makessing sipae. Apa nigi-nigi to sianggota to keddi'e biasa lette to keddi'na kuini. Sianggota to nannae, idina mananna to. Maderri ladde kejadian ero. Jadi, wedding mato disappa ero, biasa to ero, nigi-nigi sianggota to makalasi e, maderri napagguru-guruni makalasi. Nah, maka bertemanlah dengan orang yang soleh. Ya, sianggota ki sibawa to makessing, yang pena bara minimal ko tassala kita paringngerangi. Ya. Nomoro eppa, yekko engka yonroi mappallau, malomo-lomo ri seseta, nato sibawa maneng mua keluarga, de to nato sibilang, pappenyameng lomo to. Itu juga termasuk nikmat besar itu. Narekko misalkan engka jama-jamang ijama, engka anu ifigau, na iyaro jama-jamangnge de to namabela pole onrotta. Engka mati anakta iwa siulo-ulo ko wenniwi, engka keluargata iwa siraga-raga, aga nabicinni kejadian kasi, seddi monro Sengkang, seddi monro luar provinsi, seddi monro Sengkang, seddi monro luar daerah. Itu bagi kita yang ada kerjaannya di sini, sibawa mana mate keluargana, sibawa anakna, sibawa malikna, we, dalle loppo itu. Weh, luar biasa itu, syukur kita itu, gaga itu. Dan yang terpenting di sini adalah kesehatan tubuh yang kita pakai untuk beribadah kepada Allah. Dena kacau penting ya. Ilauki adisi-disingeng, termasuk adisi-disingeng, tanah bodoh tuli napasibuki Puang Allah Ta'ala ri deceng. Insya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kesimpulanna siruntu-runtuketta iwenniwe, tennapodo termasuk itu fatau yang sadar diri, paham dan mengerti ri tujunna apa hakikatnya Allah menciptakan manusia di muka bumi ini. Ya, aga iyaro, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De dipancaji jingnge rupa tau sangadinna melo beribadah ri Puang Allah Ta'ala. Nasseriki, pakanjaki aleta, bimbingi aleta, senantiasa yang kita lakukan adalah yang diridhoi dan disenangi oleh Allah, sehingga insya Allah mudah-mudahan nassabari engkata tuli sappa ri olona Puang Allah Ta'ala ri wettu tuota, gangkana matti ri wettu mateta, yakin kita Puang Allah Ta'ala. Makanya bicarana pasti, ye nengka mingerrangi Puang ri wettu tuona, ye tuli mingerrangi wettu mateta. Ada bettuanna bicara. Ketika dia hidup, dia selalu berkomunikasi dengan Allah dengan baik. maka yakin dan percaya, matinya orang itu akan senantiasa dibimbing baik oleh Allah. Makanya waccarama sareda wenni ko Masjid An-Nur Darmawan. Aga waccarama? Makkedaka kalimat la ilaha illallah. Isseng kalimat la ilaha illallah de? La ilaha illallah. Namo de nayakka timue, malemma tu ipau la ilaha illallah. Coba-coba digali moni. La ilaha illallah. Namo de nayakka timue, ipau to la ilaha illallah. La ilaha illallah. Namo de nayakka timue. Itu menandakan makkeda luar biasa Puangnge, sarekkuammengngi rupa tau marogo nabaca kalimat. Apa namo de natarakka timue, tapi nilai mappannessa mengucapkan itu bukan hanya sampai di mulutnya, tapi hakikatnya sampai ke hati kita kalimat la ilaha illallah itu, insya Allah. Hadirin yang saya hormati, selamat kita pada selamat, karena pada malam sunge, kepada mati apa jappa, insya Allah dapat seribu sedikit Allah Ta'ala yang dicintai, amin ya rabbal alamin. Tadamanya sekali lagi kamu nanti bicara tentang salah, panggung kita setidaknya datang. Wabillahi taufiq wassaada.